je sa Melvaklon. Je lijepa. Dođi babi. Si još jedan. Kod Amidže? Slobodno uzmi. Tako i treba. Ja. Hej! Šta ti je rekla? Fudo, recimo evo nas u onom gdje on bio sa nama. Zološkom. Papi, sa veliko orgadne. Rogo. Ha, ovdje gore. Ja? Pazi, nemoj se ubost na rog. Iki. Aha. Sad se razbije. Давай. Pusti. Brate, ti si dobio više od sviga. Uja, koliki je taj. Vidi rogonje. Davude, vidi iza tebe nešto. Brate, nema ništa. Idi gdje vrala. Neka vas da vali. Brate. Nek vas sam već pucao piš. A vidi onog rogonja. Uja, rogonje je rane. Evo. Stavi mu na nos da te pojede s nosa. U glavu su Sad čitaj skoči sa rogom, a sačekaj. Čekaj, čekaj. Brate, brate, babi. Brate. Oj. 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 Nema više. Ćao. Gotov, nema više. Amidža voli loviti. Oda. Ha? Šta ne? Kroz Austriju, ali ne znam da kako ga kamerama, kako oni njega uprate. Davud spava. Zaspo beba. Možda neki što ima GPS. Eto. Ina. Voliš linju? Svinjo. Svina, brate. Ble. Brate. Ajde ja. Ne. Ajmo to pogledati. Da dadne ruku ako je Jusuf. Samo kukakio. Jusuf, šta je ono? Je li ono magarac? Hajde reci magarac. Južnoafrički. Ujez, dobar. Gdje si? Evo ide kod Jusufa i Davuda.
I amđa. Ajde, dođi, Jusuf, dođi. Dođi. Pusti ga, nemoj. Hajde.